Бүгінен бастап халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаев бейнеленген маркілер қолданысқа енгізілді. Бұл Қазпошта акционерлік қоғамы жеңістің 70 жылдығына орай дайындаған сыйы. Маркаларды шығару Отан соғысына қатысқан қазақстандық ардагерлердің ұмытылмас ерлігіне естелік дейді ұжым. Естелік және мерейтойлық даталар сериясындағы 3 марканың әрқайсысының құны 200 теңге. Қалған 2 маркіде Кеңес одағының батырлары Мәншүк Мәметова мен Иван Панфилов бейнеленген. Таралымы 15 000 дана. Дизайнын жасаған суретші Қуат Ибрайшин.